kaks kanget. Welcome to Secret Beach, nice drink. Aeg on linnakärast eemale põrutada ja seda puhku valgete rannaliivade suunas. Kui see, mu sõbrad, rand ei ole, mis siis üldse rand on? Kalakastidest kokku klopsitud lamamist. Ja mis on reisisellide arvamus Beliisist, kui aeg on viimaks Mehikosse tagasi pöörduda? Ja ongi kööga! Hoogne ja humoorikas reisisaade Kaks kanget Mehikos. Neljapäeva õhtul kell 20:00, loomulikult kolmes.